Хӗллехи кун коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗрмай сыхӑ тӑраҫҫӗ. Урамсене, картишсемпе ҫурт тӑррисене юртан, пӑртан тасатмалла. Автомашина чупакан ҫулсене, тӗп урамсене тирпейлеме тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Картишсенчен вара лару-тӑру мӗнлерех-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти автомашинӑсем ҫӳрекен ҫулсем ҫинче паянхи кун йывӑрлӑхсем ҫукпа пӗрех. Ҫунӑ юра тасатсах тӑраҫҫӗ. Ку ӗҫе хула администрацийӗ «Дорэкс» фирмӑна шаннӑ. Ку компанире пӗтӗмпе 116 техника хатӗрӗ ӗҫлет. Вӗсен шутне хӑйӑрпа тӑвар сапакан техника, тракторсем, автогрейдерсем кӗреҫҫӗ. Ҫуртсен картишӗнче вара лару-тӑру йывӑртарах. Федор Гладков урамӗнче пурӑнакан Валентина Христофорова картишӗнчи ҫулсем пӑрлак пулнӑран кӑмӑлсӑр. Юрне тасатсах тӑраҫ, ну темшӗн пӑрлаклӑ пулса кать. Ҫавна тӑвар сапсассӑн или хӑйӑр сапсассӑн вырӑнлӑрах пуль тесе каласшӑн эп. Анчах та хӑйӑрпа тӑвар сапнин усси сахалтарах. Ҫанталӑк 10 градусран сивӗрех пулсан ку хутӑш витӗм кӳмест. Ҫавӑнпа та ҫулсемшӗн яваплӑ компанисене ӑна асфальт таранах тасатма ыйтаҫҫӗ. Шупашкарти Ленин районӗнче пӗтӗмпе 11 пысӑк управлени компани вырнаҫнӑ. Кунти картишсене 14 техника хатӗрӗ тата 400 ҫынна яхӑн ҫын тирпейлесе тӑрать. Дворниксен штачӗ ҫителӗклӗ мар. Кунта 50 процентран пуҫласа 80 процента ҫитиччен усӑнпеле тултарнӑ штата. Ҫапах та ҫын ҫитменнине пӗлтерес пулать ӑна. Дворниксем ҫитмеҫҫӗ хӗл вӑхӑтӗнче. Тӑрӑшатпӑр кашни кунах тӗрӗслеме. Кӑҫта выявлять тӑватпӑр, вӗсене управляющий компанисене ҫитеретпӗр. Вӗсем уже ӑна ӗҫлесе мӗнле каламалла, пуҫ устранять тӑваҫҫӗ. Район администраци пӗлтернӗ тӑрӑх, ача-пӑча медицина учрежденийӗсене каякан ҫулсене тасатсах тӑраҫҫӗ. Кунсерен ятарлӑ тӗрӗслев йӗркелеҫҫӗ. Ӗҫе вара икӗ сменӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫулсене ирпе те, каҫпа та тасатаҫҫӗ. Енчен те ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйту сиксе тухрӗ пулсан, администраци ӑна ҫинчех татса парать. Районта пурӑнакан ҫынсем пирӗн пата обращаться тусан ҫак территори начар содержать тунӑ пирки тата урӑх причинӑсемпеле эпир ҫав кунах ҫак обращенине пӑхса тухма тӑрӑшатпӑр и ҫав обращенинчи ӗҫсене ҫавах сразу мӗн тума пуҫ татса пама тӑрӑшатпӑр. Юра тасатнӑ вӑхӑтра автомобилистсен интересӗсене те пӑхӑнаҫҫӗ, машинӑсене ҫӳреме ятарласа вырӑн хӑвараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен хула картишӗсенчи юра тасатсах тӑраҫҫӗ. Ун пек ӳпкелешмелли ҫукрах. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи трактор тӑвакансен проспектӗнче пурӑнакан Надежда Александрова хӑйсен картишӗнчи ӗҫ-пуҫпа кӑмӑллӑ. Вӑл неблагодарный ӗҫ. Халь тоже ӗлӗкхи пекех питӗ лайӑх тасатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.